The second point today is citizenship. Teine punkt täna on kodakondsus. Jesus moved into the neighborhood. Jeesus kolis naabruskonda. The word became human and made his home among us. Sõna sai lihaks ja tegi enda kodu meie hulka. It reminds us that he is with us in the middle of our mess. Ja see tuletab meile meelde, et ta on koos meiega keset meie segadust. It also reminds us of our citizenship. Ja see samuti tuletab meile meelde meie kodakondsust. Jesus was fully God and fully man. Jeesus oli 100% Jumal ja 100% inimene. And his greatest allegiance Ja tema kõige suurem ustavus was not in his earthly citizenship ei olnud tema maisele kodakondsusele or in his nationality või tema rahvusele or in all of his thoughts about living under Roman rule. või kõik need mõtted, et ta peab elama Rooma valitsuse all. He was born as a baby and became flesh Ta sündis beebina, ta sai lihaks and moved into the neighborhood. ja kolis naabruskonda. Let's read from John 6 and verse 38. Loeme Johannese 6 ja salmist 36. For I have come down from heaven to do the will of God who sent me, not to do my own will. Johannese 6 ja 38, vabandust. Ma ei ole ju taevast alla tulnud oma tahtmist tegema, vaid tema tahtmist, kes minu on saatnud. Or what about when Jesus taught us to pray in Matthew chapter 6? Või kui Jeesus õpetas meile Matteuse 6. peatükis palvetama. May your kingdom come. Sinu riik tulgu. May your will be done on earth as it is in heaven. Sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõnda ka maa peal. The word became flesh, moved into the neighborhood and dwelt among us. Sõna sai lihaks, kolis naabruskonda, elas meie keskel. And in Jesus, God gave us the perfect example Ja Jeesuses Jumal andis meile täiusliku näidise of what it looks like to have an earthly nationality, sellest, mida tähendab see, et meil on nagu maine, but a heavenly citizenship. aga taevane kodakondsus. To be more concerned about the things of heaven than the things of earth. Et rohkem mõelda sellele taevastele asjadele kui maistele asjadele. Philippians 1 and verse 27. Filiplastele 1 ja 27. Above all, you must live as citizens of heaven, conducting yourselves in a manner worthy of the good news of Jesus Christ. Then whether I come and see you again or only hear about you, I will know that you are standing together with one spirit and one purpose, fighting together for the faith which is the good news. Ainult käituge Kristuse evangeeliumi vääriliselt, et mina, olgu tulles ja teid nähes või tulemata jäädes, kuuleksin teie kohta, et te püsite ühes vaimus ja ühel meelel, võideldes evangeeliumi usu eest. Or Colossians 3 and verses 1 to 2. Või Kolossa 3, salmid 1 ja 2. Since you have been raised to new life with Christ, set your sights on the realities of heaven, where Christ sits in the place of honor at God's right hand. Think about the things of heaven and not the things of earth. Kui te nüüd Kristusega olete üles äratatud, siis otsige seda, mis on ülal, kus Kristus istub Jumala paremal käel. Mõtelge sellele, mis on ülal, mitte sellele, mis on maa peal. Because of the history of Ireland, Iirimaa ajaloo pärast I am very aware of citizenship. ma tean väga palju kodakondsusest. I have the opportunity to have both British and Irish citizenship. Ja mul on võimalus, et mul on nii Briti kui ka Iirimaa kodakondsus. Our history is complicated. Meie ajalugu on väga segane And there have been many years of fighting. ja on olnud väga palju võitlemisaastaid. But my greatest allegiance as a follower of Jesus Christ Aga minu kõige suurem ustavus Jeesuse jüngrina is not to being British or Irish. ei ole see, kas ma olen britt või iirlane, It is to my heavenly citizenship, just like Jesus. vaid see on see, et ma olen taeva kodanik nagu Jeesus. Estonia also has a complicated history. Eestil on samamoodi väga kompleksne ajalugu. It's not the same story as Ireland, Pole sama lugu, mis Iirimaal, but all of us have to be careful not to be so focused on our earthly citizenship aga me kõik peame olema ettevaatlikud, et mitte olla nii keskendunud enda maisele and the things of kodakondsusele this earth ja selle maa asjadele, that we miss out on what God is doing among all the peoples of the earth. et me kuidagi jääme ilma sellest, mida Jumal teeb kõigi rahvaste hulgas maa peal. Heavenly citizenship is offered because of our Savior Jesus Christ Meile pakutakse seda taevast kodakondsust meie päästja Jeesuse pärast. to Jew and Gentile,
juudile ja paganale, to slave and free, orjale ja vabale, to male and female. That's what the Bible says. mehele ja naisele. See on see, mida piibel räägib. Heavenly citizenship is offered because the word became flesh taevane kodakondsus on meile pakkumisel, sest sõna sai lihaks. to every nation, tribe, people, and language. igale rahvale, hõimule, inimesele ja keelele. That's what the Bible says. see on see, mida piibel ütleb. Language is a big conversation in Estonia and in Ireland, keel on väga suur vestlusteema Eestis ja Iirimaal and I understand that. ja ma saan sellest aru. And while Estonian is a difficult language to learn, ja kuigi eesti keel on keeruline keel, mida õppida, our family are mostly enjoying the challenge meie pere enamasti naudib seda väljakutset and trying hard every day. ja iga päev pingutame. But can I just say, aga kas ma võin öelda? you can have your own perspectives on languages, Teil võib olla teie oma perspektiiv keelte osas, but God loves all of the languages. aga Jumal armastab kõiki keeli And God loves all of the people that speak the languages. ja Jumal armastab kõiki inimesi, kes keelt räägivad. And the best citizenship story in the world right now ja kõige parem kodakondsuse lugu maailmas praegu is happening because people's citizenship is being transferred from the kingdom of darkness to the kingdom of light. on see, et inimeste kodakondsus pimeduse riigist muutub kodakondsuseks valguse riigis. People are being rescued from the kingdom of death to the kingdom of life. inimesi päästetakse surmariigist elu kuningriiki. No matter what citizenship or story or language or nationality that they have, ükskõik milline kodakondsus või lugu või rahvus neil on. we want God's will to be done on earth as it is in heaven. Amen, church. tahame, et Jumala tahe sünniks nagu taevas on ta ka maa peal. Amen. I'm grateful today that Jesus became flesh ma olen nii tänulik täna, et Jeesus sai lihaks and showed us the perfect example ja näitas meile täiuslikku eeskuju, of how to live in an earthly setting, kuidas elada maa peal, but as a citizen of heaven. aga taeva kodanikuna. Lord, help us to follow your example. issand, aita meil järgida sinu eeskuju. Thirdly and lastly today, kolmandaks ja viimaseks täna, this whole story about Jesus at Christmas, kogu see lugu Jeesusest jõuludel. of him becoming flesh and moving into the neighborhood. see, et ta sai lihaks ja kolis naabrusesse. It reminds us of the reason why, see tuletab meile meelde seda põhjust, miks, and that is the mission. ja selleks on missioon. Let me read again from John chapter 1, ma loen uuesti Johannese esimesest peatükist, verses 10 to 14. saime 10-14. He came into the very world he created, but the world didn't recognize him. He came to his own people, and even they rejected him. But to all who believed him and accepted him, he gave the right to become the children of God. They are reborn, not with a physical birth resulting from human passion or plan, but a birth that comes from God. So the Word became human and made his home among us. He was full of unfailing love and faithfulness, and we have seen his glory, the glory of the Father's one and only Son. ta oli maailmas ja maailm on tekkinud tema läbi ja maailm ei tundnud teda ära. ta tuli omade keskele, ent omad ei võtnud teda vastu. aga kõigile, kes tema vastu võtsid, andis ta meelevalla saada Jumala lasteks. Neile, kes usuvad tema nimesse, kes ei ole sündinud verest, ei lihatahtest, ei mehe tahtest, vaid Jumalast. ja sõna sai lihaks ja elas meie keskel ja me nägime tema kirkust nagu isast ainusündinud kirkust täis armu ja tõde. The Word became flesh sõna sai lihaks, because to all who believed him and accepted him, sest kõik, kes temasse uskusid ja ta vastu võtsid, gave the right to become children of God. ta andis neile õiguse saada Jumala lasteks. Do you see how big this is? kas te näete, kui suur see He on? came to earth as a baby ta tuli maa peale beebina, to live a sinless life through to adulthood, et elada patuta elu kuni täiskasvanuks saamiseni. die on the cross for your sin and mine, surra ristil sinu ja minu pattude eest to rise again 3 days later, ja 3 päeva hiljem uuesti ellu tõusta. so that everyone who would hear this good news et kõik, kes kuulevad seda head sõnumit and believe in him, ja usuvad temasse, they would be born again with a spiritual birth et nad sünniksid uuesti vaimulikku sündi, that comes from God. mis tuleb Jumala käest. 2 Corinthians 5 and verse 17. teise Korintuse 5 ja 17. This means that anyone who belongs to Christ has become a new person or creation. The old life is gone, a new life has begun.
niisiis, kui keegi on Kristuses, siis ta on uus loodu. Vana on möödunud, vaata, uus on sündinud. And today in this Christmas season, Ja täna selles jõuluhooajas and also as we approach a new year, 2026, ja kui me läheneme uuele aastale 2026, the mission of God continues. Jumala missioon jätkub. This is not some story from 2000 years ago. See ei ole mingi lugu 2000 aastat tagasi. It continues today See läheb edasi täna. to share the gospel of Jesus Christ Et jagada Jeesuse Kristuse evangeeliumi. with every nation and tribe and people and language. Iga rahva ja keele ja hõimuga. To share the gospel and make disciples Et jagada evangeeliumi, teha jüngreid. with all of Estonia Kogu Eestiga and to the ends of the earth. ja kuni maailma otsteni. Philippians 2 quickly Ja kiiresti Filippi 2. reminds us of some things about Jesus. See meenutab meile mingeid asju Jeesusest. I'm going to let you read it just. Salmid 6-11. Kes olles Jumala kuju, ei arvanud osaks olla Jumalaga võrdne, vaid loobus iseenese olust, võttes orja kuju, saades inimese sarnaseks. Ja ta leiti välimuselt inimesena. Ta alandas iseennast, saades kuulekaks surmani, pealegi ristisurmani. Seepärast on Jumal tõstnud ta kõrgemaks kõrgest ja annetanud talle selle nime, mis on üle iga nime, et Jeesuse nimes nõtkuks iga põlv nii taevas kui maa peal kui maa all ja et iga keel tunnistaks, Jeesus Kristus on Issand, Jumala Isa kirkuseks. Jesus gave up his divine privileges, Jeesus andis ära enda jumalikud õigused, took the humble position of a slave, võttis orja alandliku positsiooni and was born as a human being. ja sündis inimesena. He humbled himself in obedience to God Ta alandas ennast sõnakuulelikkuses Jumalale and died a criminal's death on the cross. ja suri ühe kriminaali surma. God gave him the place of highest honor, Jumal andis talle kõrgeima au positsiooni, gave him the name above all other names. nime üle kõigi teiste nimede, That at the name of Jesus, et Jeesuse nimes every knee will bow iga põlv nõtkub in heaven and on earth and under the earth, taevas ja maa peal ja maa all and every tongue will declare that Jesus Christ is Lord ja iga keel tunnistab, et Jeesus Kristus on to Issand, the glory of God the Father. Jumala Isa kirkuseks. This is the real story of Christmas. See on jõulude päris lugu. And look around the room today. Ja vaata selles ruumis ringi täna And I mean that. Go ahead, ja take a palun, moment. tehke seda päriselt. Aren't we so glad that so many people in this room know this real story? Kas te pole mitte tänulikud, et nii paljud inimesed selles ruumis teavad seda All lugu? around this room are stories of salvation, Selles ruumis on nii palju erinevaid päästelugusid, stories of freedom and of hope, vabaduse ja lootuse lugusid, stories of God's love. lugusid Jumala All armastusest. because a baby came to earth, Kõik sellepärast, et see beebi tuli maa peale everything changed forever. ja kõik muutus igaveseks. That story began with a baby 2,000 years ago, See lugu algas ühe beebiga 2000 aastat tagasi, but the story that was alive in the church in the book of Acts, aga seesama lugu, mis oli elav apostlite tegude raamatus, this good news of great joy for all people, see hea sõnum suurest rõõmust kõigile inimestele, it's alive today in Estonia church, isn't it? see on elav täna Eestis kogudus. This same story is alive today all across Europe. Seesama lugu on elav täna üle kogu Euroopa. It is continuing to spread to every nation and tribe and people and language. Ja see jätkuvalt levib igasse rahvasse ja hõimu ja keelde ja inimesele. And you may grow tired in your life Ja võib-olla see on ta elus väsid ära. with all of your hard work, Kõige selle raske tööga, mida sa all of teed. your responsibilities, Kõikide vastutustega. the darkness of winter. See pimedus, mis talvega tuleb. But please, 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 Aga palun, palun, palun. do not grow tired Ära väsi ära of the gospel of Jesus Christ. Jeesuse Kristuse Of this evangeeliumist. story, of this message, of what he has done for us. Sellest sõnumist, mida ta on meie heaks teinud. Please don't grow tired Palun ära väsi sellest ära. of the greatest story that the world can ever hear. Kõige paremast, imelisemast loost, mida maailm kunagi saab kuulda. That Jesus Christ, the Son of God, Et Jeesus Kristus, Jumala poeg, became flesh and dwelt among us. sai lihaks ja elas meie keskel. Don't grow tired of the mission of God Ära väsi ära Jumala missioonist, to see the gospel spread,
et näha, et evangeelium levib. not only across Tallinn, but to the very ends of the earth. Mitte ainult Tallinnas, vaid maailma otsteni. Don't grow tired of making disciples of all the nations. Ära väsi ära teha jüngreid kogu maailma rahvast. Don't grow tired of being part of the story of Jesus Ära väsi ära sellest, et sa oled osa Jeesuse loost. through his church all across the world today. Tema koguduses, mis on üle kogu maailma. And it's happening in open countries to the gospel and closed countries. Ja see lugu toimub nii nendes riikides, mis on evangeeliumile avatud, kui ka nendes, mis on evangeeliumile suletud. It is alive in places of freedom and in countries filled with persecution. See on elav nendes kohtades, kus on vabadus ja nendes kohtades, kus on tagakius. Don't grow tired of this message Ära väsi ära sellest sõnumist and this life where we want to see his church alive in his word. ja sellest elust, et me tahame näha, et tema kogudus on elav Where Jumala we sõnas. want to see his church worshiping him in spirit and in truth. Kus me tahame näha, et ta kogudus ülistab teda vaimus ja tões. Don't grow tired of this story Ära väsi ära sellest loost, where the captives get set free, kus vangid saavad vabaks, where the next generation are rising up to take their place in the kingdom of God. kus uus generatsioon tõuseb üles, et võtta enda koht kuningriigis. I didn't know the youth were going to be mentioned so much in the service. Ma ei teadnud, et täna nii palju noortest räägitakse siin teenistusel. Mona can tell you this is in my notes, so we're going to do it anyway. Is that Ja okay? Moona tunnistab, et see on ta märkmetes olemas ja et me teeme seda ikkagi. But let me mention the youth again for a second. Aga las ma mainin veel noori. What a joy to be part of what God is doing among the young people in See on Estonia. nii suur rõõm olla osa sellest, mida Jumal teeb Eestis noorte hulgas. And especially in this second half of 2025. Ja eriti siin 2025. aasta teises pooles. God is on the move in our young people. Jumal tegutseb meie noorte inimeste hulgas. He's on the move. And one of the things he's doing, as has been mentioned, Ja üks asi, mida Jumal teeb, on see, mis juba mainiti. he's also bringing young people together that are Estonian speaking and English speaking and Russian speaking Ta toob kokku inimesi, noori, kes räägivad eesti, vene ja inglise keelt. in a beautiful unity together. Ühes imeilusas ühtsuses. And I believe he is raising up a generation in this country Ja ma usun, et ta tõstab üles põlvkonda selles riigis, that will move the gospel forward, mis viib evangeeliumi kaugemale. that will do so in power. Ja nad teevad seda väes. And let me say to some of you older people in the room, Ja ma tahan öelda teile natukene vanematele siin ruumis. thank you for all of your prayers Aitäh teile kõigi teie palvete eest. over all of the years. Läbi kõigi nende aastate. Some of you have prayed for this and prayed for this and prayed for this. Mõned teist on palvetanud ja palvetanud ja palvetanud selle I eest. encourage you to keep praying. Ja ma julgustan teid, jätkake Don't palvetamist. grow tired of what God is doing among us. Ärge väsige ära sellest, mida Jumal meie hulgas teeb. We're going to pause for a minute and then I'm done. Me võtame hetkeks pausi ja siis ma lõpetan. But I wondered if we could pray for the youth. Aga kas me võiksime palvetada noorte eest? If you're age 12 to 19, Kui sina oled 12 kuni 19 aastane, maybe you could stand. kas sa saaksid palun püsti tõusta? And if some of the adults around would like to gather around them, Ja mõned täiskasvanud, kes te olete nende ümber, kas te palun saaksite nende juurde minna? and let's pray for them as a church. Ja palvetame nende eest kogudusena. That what God is doing would not slow down or stop, Et see, mida Jumal teeb, et see ei aeglustuks ega peatuks, but it would grow and increase and continue to move forward. vaid et see kasvaks ja liiguks edasi. That the next generation will take their place Et uus generatsioon võtaks enda koha in the kingdom of God. Jumala riigis. Kallis isa, me täname sind, et sinu lugu on elav. Aitäh, et sa oled elav Jumal ja sa ei lõpeta enda tööd. Isa, me täname sind kõigi nende armsate noorte eest, kes on siin paigas praegu. Ja isa, me täname sind, et on veel nii palju noori, keda sina kutsud enda juurde. Ja isa, me lihtsalt palume, et sa annaksid ühe julguse nendele noortele. Isa, aitäh, et sa oled öelnud enda sõnas, et sa ei ole meile andnud arguse vaimu, vaid väe ja armastuse ja mõistliku meelevaimu. Ja me lihtsalt vabastame selle nende noorte üle praegu. Isa, sa oled öelnud enda sõnas, et ärgu keegi vaadaku halvasti sinu noorusele, vaid ole usklikele eeskujuks elus ja usus ja armastuses ja me vabastame selle nende noorte üle. Isa, ma palun sind, et nad näeksid ennast kui eeskujusid usus, et keegi ei vaataks halvasti enda noorusele, vaid et nad näeksid seda potentsiaali, seda väge, mis sa oled enda sisse pannud. Isa, täida nad oma julgusega, oma väega, oma vaimuga taas. Ja isa, las nad julgelt astuda, las nad julgelt võtta enda positsioon. Isa, ma lihtsalt kuulutan, et nad on kartmatud, nad ei karda, mida teised ütlevad, nad ei karda, mida teised arvavad, nad hoolivad ainult sellest, mida sina ütled, Jumal.
ma tänan sind selle kutse eest, mis sul on nende elude üle ja ma kuulutan, et igaüks neist astub enda kutsesse. Igaüks neist on üks kindral Jumala armees. Isa, me kiidame ja ülistame sind ja me täname sind,